¿Quieres cambiar la bolsa de tu aspiradora? Con estos pasos, la tendrás lista en un periquete. ¿Qué necesitas? Una bolsa nueva para la aspiradora. Paso 1. Retire la bolsa de la aspiradora vieja. La bolsa se encuentra debajo de la tapa de la aspiradora. Abra la tapa y extraiga la bolsa usada. Paso 2. Inserte la bolsa nueva de la aspiradora. Coloque la nueva bolsa en la misma posición que la anterior. En la mayoría de los casos, basta con introducirla en el soporte hasta que quede bien sujeta. A continuación, cierre la tapa de la aspiradora. Ha sustituido la bolsa de la aspiradora y ya está lista para volver a usarse.